Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Kita dapat meneruskan pengajian kita berdasarkan kitab ke arah memahami Al-Quran dan Al-Hadis. Jilid 3. Pelajaran yang ke-82 di bawah tajuk Islam melarang melampaui batasan. Islam sangat-sangat melarang kita melampaui batasan dalam beragama. Karena topik ini agak panjang, disebabkan karena kandungannya sangat mustahak dan penting untuk kita ketahui. Maka Ustaz akan bagikan topik ini kepada dua bahagian. Hari ini kita akan belajar Islam melarang melampaui batasan bahagian pertama atau siri yang pertama. InsyaAllah kalau panjang umur, esok yang juga kita akan gunakan kitab ini membahas topik yang sama, bahagian yang kedua. Okey. Lebih kurang 45 minit berikut. Kita akan bahas dengan membawa hujah dan dalil-dalilnya daripada beberapa hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama, An Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam halakal mutanatti'un halakal mutanatti'un halakal mutanatti'un. Rawahu Muslim. Kita terjemahkan dulu. Daripada Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, katanya, telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, binasalah mutanatti'un, binasalah mutanatti'un, binasalah mutanatti'un. Diulang sebanyak 3 kali. Binasalah mutanatti'un. Hadis riwayat Imam Muslim. Hadis sahih. Siapa mutanatti'un? Nanti kita akan jelaskan
di dalam terjemah ma'nawiyah atau syarah al-hadis. Hadis yang kedua yang berkaitan dengan larangan agama melampaui batasan. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Iyyakum wal ghulu fid din, fa innama halaka man qablakum bil ghulu fid din." Rawahu Ibnu Majah. Artinya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Jauhilah olehmu daripada al-ghulu dalam beragama." Al-ghulu dalam beragama. Karena binasanya orang-orang sebelum kamu, yakni ahli kitab, adalah disebabkan sikap ghulu mereka dalam beragama. Hadis riwayat Ibnu Majah dan sanadnya, kata ulama hadis, adalah sahih. Okey, dalil yang ketiga. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, "Inna ad-dina yusrun, wa la yushadda ad-dinu illa ghalabah. Fasaddidu wa qaribu wa abshiru wasta'inu bil ghadwa war rauha wa syai'in min ad-dulja." Wa fi lafzil al-qasdu tablughu. Rawahul Bukhari. Terjemahan hadis yang ketiga daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu, katanya telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Sesungguhnya agama Islam itu adalah mudah." Sesungguhnya agama Islam itu mudah. Dan tidaklah sama sekali seseorang yang tasyaddud dalam beragama, melainkan pasti agama itu akan mengalahkannya. Oleh sebab itu, hendaklah kamu menepatinya, menghampirinya, dan bergembiralah dengan berita itu. Dan mohon pertolonganlah kamu dengan waktu pagi dan petang dan sedikit daripada waktu malam. Dalam lafaz yang lain, hendaklah kamu bersikap derhana. Hendaklah kamu bersikap sederhana. Hendaklah kamu bersikap sederhana. Niscaya kamu akan sampai kepada tujuan dengan selamat. Hadis riwayat Imam Bukhari. Ustaz yakin hadirin dan hadirat, orang-orang yang berpendidikan, orang-orang yang bijaksana, sudah mula memahaminya walaupun melalui terjemah harfiah. Tapi untuk lebih memantapkan lagi, mari kita lihat apa dia terjemah ma'nawiyah, sehingga kita dapat dan mampu mengambil satu kesimpulan hukum. Namun demikian, bagi Ustaz, bagus juga kalau kita tahu mukaddimah, yaitu sebagai permulaan. Sebelum kita mengetahui inti kandungan yang sebenar, kita buat sedikit pendahuluan yang berkenaan dengan topik ini. Mengapa Islam melarang umatnya melampaui batas dalam beragama? Melampaui batas dengan makna berlebih-lebihan.
sehingga akhirnya mereka susah. Dan bila merasa susah, mereka mula meninggalkan agama. Mukaddimah. Iblis sebagai musuh nomor satu bagi umat manusia, anak cucu Adam. Iblis sangat benci kepada manusia yang suka mendalami ilmu agama. Bagus sebenarnya mendalami selok-belok agama. Itu menjadi salah satu syarat untuk terbinanya iman. Selain ma'rifatullah, ma'rifatun nabi, juga ma'rifatud dinil islami. Mendalami selok-belok agama. Mendalami selok-belok agama inilah yang dipanggil dalam istilah agama dengan tafaqquh fid din. Ini dia, tafaqquh fid din. Sebabnya majlis kita ini kita namakan majlis tafaqquh fid din, iaitu majlis untuk memahami agama. Itu sebabnya setiap kita bercakap tentang agama, kita akan bawa dalil. Kalau tidak Quran, sunnah Nabi. Mengapa iblis sangat benci kepada orang yang mendalami selok-belok agama? Sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis sahih, "Man yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fid din." Barang siapa yang Allah berkehendak untuk menjadikan seseorang itu orang yang baik, niscaya Allah akan beri dia kepahaman atau tafaqquh fid din, kepahaman yang mendalam tentang selok-belok agama. Itu sebabnya bapa-bapa dan ibu-ibu, andai kata setiap pagi kita tertunggu-tunggu majlis seperti ini, majlis tafaqquh fid din, kita happy, kita gembira dengan penambahan ilmu, itu satu pertanda baik bahwa Allah ingin menjadikan kita orang yang baik-baik. Tetapi bila sifat kita benci saja dengan majlis ilmu semacam ini, kita lebih utama yang lain-lain daripada menambah ilmu pengetahuan agama, itu semacam isyarat Allah tidak mahu jadikan kita orang yang baik-baik. Kita mestilah, kalau ingin jadi orang yang baik, kita mesti bersikap biar iblis tu benci pada kita. Sebab iblis nak bawa kita ke neraka. Tafaqquh fid din, ganjarannya luar biasa. Sabda Nabi, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma, sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah." Siapa bersungguh-sungguh pergi ke majlis ilmu, niscaya Allah mudahkan baginya jalan ke syurga. Malahan iblis atau syaitan sangat takut kepada mereka yang mendalami selok-belok agama. Sebaliknya iblis sangat suka kepada orang-orang jahil. Walaupun dia banyak beribadat dan kelihatannya taat kepada Allah, sebenarnya iblis suka. Walaupun dia banyak beribadat, tapi sayangnya dia jahil. Dengan kejahilan tersebut, besar kemungkinan ibadatnya akan ditolak.
Tetapi jangan disangka iblis berhenti menggoda orang yang berilmu. Jangan. Iblis dengan sifat khannas, min syarril waswasil khannas, dari kejahatan syaitan yang datang dengan cepat dan pergi dengan cepat. Itu sifat iblis, sifat syaitan. Dengan sifat khannas, yakni datang dan pergi dengan pantas. Iblis akan terus berusaha menyelewengkan manusia yang berilmu dan yang kuat beragama daripada jalan yang lurus, yaitu siratal mustaqim. Iblis berusaha agar membawa orang tersebut melencong ke kiri atau ke kanan, sehingga mereka tidak lagi berada di atas siratal mustaqim. Nah, bila ditanya bagaimana cara iblis memesongkan orang-orang yang kuat beragama, bagaimana Pak Ustaz? Di antara caranya ialah dengan mendorong mereka supaya bersikap al-ghulu, itu yang kita sebut tadi, yang dilarang oleh agama. Atau sifat tanattu', atau sifat tasyaddud. Benda apa Pak Ustaz? Ghulu, tanattu', tasyaddud. Ustaz perlu sebut itu dulu supaya kita tertarik ingin tahu apa makna tasyaddud. Ghulu, tanattu'. Sengaja Ustaz tidak terjemahkan dulu supaya kita ternanti-nanti makna al-ghulu, tasyaddud, tanattu'. Di dalam hadis di atas, baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam telah melarang kita daripada sikap-sikap tersebut. Karena sikap-sikap itu bukan saja boleh membinasakan diri yang bersangkutan, tetapi juga boleh merosak image Islam yang indah di mata muslimin yang lemah imannya. Boleh rosak bagi orang yang kuat, orang yang lemah imannya, sehingga mereka merasa keberatan untuk beragama. Ya Allah, kalau begitu susahnya beragama ini ya. Kalau orang yang berilmu itu ada sifat ghulu, tanattu', tasyaddud, orang awam akan melihat, oh kalau begitu susah betul ya agama ini. Sehingga mereka merasa keberatan dengan ajarannya atau di mata non-muslim, sehingga mereka takut memeluk Islam. Padahal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, yassiru wala tu'assiru, permudahkan, jangan kamu persulitkan dalam beragama atau dalam menyampaikan ajaran agama. Hadis riwayat Imam Bukhari. Larangan di atas bukan hanya tercantum di dalam hadis-hadis Nabi sebagaimana yang kita baca tadi. Bukan. Tetapi juga banyak terdapat di dalam Al-Quran. Ustaz buat beberapa contoh saja. Allah Subhanahu wa taala berfirman antara lain dalam surat An-Nisa ayat 171. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ahlal kitab la taghlu fi dinikum wa la taqulu 'ala Allahi illa al-haqq. Wahai
ahli kitab Yahudi dan Nasrani, janganlah kamu melampaui batas dalam beragama, dalam agamamu, sebagaimana yang Allah telah turunkan kepada Nabi Musa, sebagaimana yang Allah turunkan kepada Nabi Isa. Jangan melampau dalam kamu beragama. Janganlah kamu mengatakan terhadap Allah kecuali yang benar. Mengapa kamu cakap Allah itu ada anak? Hei Yahudi. Mengapa kamu katakan Isa itu ada anak? Wahai Nasrani. Padahal Allah tak cakap macam itu. Allah itu lam yalid wa lam yulad. Kita ambil satu ayat lain lagi. Juga teguran kepada ahli kitab. Al-Ma'idah 77. Qul ya ahlal kitab, la taghlu fi dinikum ghairal haqq, wa la tattabi'u ahwa'a qaumin qad dallu min qabl, wa dallu katsira, wa dallu an sawa'is sabil. Katakan hai Muhammad kepada ahli kitab, wahai Yahudi, wahai Nasrani, janganlah kamu berlebih-lebihan atau melampaui batasan dengan cara tidak benar dalam agamamu. Janganlah kamu mengikuti hawa nafsu orang-orang yang telah sesat dahulunya sebelum datangnya Muhammad, dan mereka telah menyesatkan kebanyakan manusia, dan mereka tersesat dari jalan yang lurus. Itu sebabnya dalam kita mengajar agama, kita tak boleh cakap lepas begitu saja. Cakap begini, bawa ayat Quran. Cakap begini, bawa hadis Nabi. Cakap begini, bawa ayat Quran. Cakap begini, bawa hadis Nabi. Sebab Quran dan hadis Nabi adalah wahyu. Kalau seseorang menyampaikan agama, tidak membawa ayat Quran dan hadis Nabi, itu maknanya dia sedang menyampaikan hawa nafsunya. Nabi Muhammad walaupun manusia, tapi yang baginda sebut adalah wahyu. Lihat ayat 3 dan 4 dari surat An-Najmi. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Tidaklah baginda bercakap berdasarkan hawa nafsunya, tapi semua percakapan baginda adalah wahyu. Tuh kehebatan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inilah yang disebut oleh Imam Asy-Syafi'i. Bila pendapat aku ini bercanggah dengan hadis Nabi yang sahih, campak olehmu pendapatku ke tembok, ambil hadis yang sahih. Imam Syafi'i, orang yang begitu banyak ilmunya pun cakap begitu. Ini pengikut-pengikut Syafi'i hanya mendakwa pengikut Syafi'i, tapi tidak punya sikap macam mana sikap imam yang menjadi idola mereka. Segala yang dicakap oleh si fulan terima 100%. Orang coba nak tegur, nah dikatakan ini kelompok anu. Inilah kelompok yang pemecah belah. Dibawa pula hadis Nabi, macam yang kita jelaskan beberapa hari yang lalu, 2 hari yang lalu. Akan keluar pada akhir zaman orang-orang yang masih muda tapi jahil, bercakap tentang agama, ayat Quran, hadis Nabi, ayat Quran, hadis Nabi. Sebenarnya mereka telah terkeluar dari Islam. Bunuhlah orang-orang tersebut.
siapa yang dapat membunuh orang-orang muda tersebut yang menyampaikan Quran Sunnah, orang yang membunuh itu akan dapat ganjaran besar dari sisi Allah di akhirat nanti. Memang hadis sahih itu terjemahan harfiah, tak dibawa terjemah maknawiyah atau syarah al-hadis. Kita dah jelaskan. Ustaz dah tulis sampai muka 10 muka surat berkenaan tentang hadis tersebut. Sepakat ulama hadis mengatakan yang Nabi maksudkan dengan itu adalah golongan Khawarij yang keluar dari pasukan Sayyidina Ali. Orang tersebut mereka sebenarnya telah keluar dari Islam sebagaimana keluarnya anak panah dari busurnya. Orang tersebut sudah kafir. Orang tersebut perlu dibunuh. Disebabnya ada golongan Khawarij yang dibunuh oleh Sayyidina Ali. Setelah disuruh tobat, tak mau tobat, dibunuh. Itu Khawarij. Khawarij memang golongan yang bukan Ahlus Sunnah wal Jamaah, yang melampau. Di antara sikap melampau mereka, mana-mana muslimat buat satu saja dosa besar, kafir, kafir, kafir. Orang-orang yang pakar hadis hari ini, orang yang pakar Al-Quran hari ini, bercakap Quran hadis, mereka belajar. Mereka dapat PhD. Awak yang bercakap ni tidak ada PhD, tak belajar hadis pun. Berapa banyak anak-anak muda yang balik dari Jordan, balik dari Mesir, balik daripada Arab Saudi, balik dari India, Pakistan, balik dari Maroko, yang pakar-pakar belaka. Beberapa puluhan tahun akhir-akhir ini. Siapa itu Dr. Rozaimi? Siapa itu Dr. Kamilin Jamilin? Siapa itu Dr. Arif? Siapa itu Dr. Maza? Siapa itu Dr. Fadlan Osman? Mereka bukan sembarang orang. Mereka memang bidang mereka dalam hadis. Apakah orang macam itu perlu dibunuh? Allahu Akbar. Hadirin dan hadirat, jangan mudah mengkafirkan orang dengan membawa hadis seperti itu. Inilah yang Ustaz selalu katakan. Al-Quran dan hadis, terjemahannya ada dua jenis. Ada terjemah harfiah, ada terjemah maknawiyah. Yang kita dapat mengambil istinbat hukum ini adalah melalui terjemah maknawiyah. Cuma sayangnya, kalau kita alhamdulillah lah, karena dah bertahun-tahun kita ikut majlis ilmu yang berpaksi pada Quran dan Sunnah, kita dapat menilai. Tapi macam mana dengan orang awam yang tak belajar? Bagaimana dengan orang-orang di kampung-kampung sana? Hanya itu guru mereka. Nah, guru pula cakap macam itu. Akhirnya tambahlah kebencian. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Itu orang-orang yang punya sifat macam itu yang namanya ulu, tanattu', tasyaddud. Itu sebabnya topik ini Ustaz ingin ulas lebih panjang supaya kita lebih faham. Okey. Setelah mukaddimah, sekarang kita ingin tahu apa itu makna al-ghulu, tanattu' dan tasyaddud. Ketiga-tiga istilah di atas hampir sama maknanya.
hampir sama, yaitu berlebih-lebihan atau melampaui batas-batas yang telah ditetapkan oleh syariat, yang telah ditetapkan oleh agama. Mereka melampau-lampau. Padahal agama tak cakap macam itu. Di sini nampak jelas betapa perlunya penambahan ilmu. Sebabnya kata Nabi, bila sejak terbit matahari hingga terbenam matahari, tidak sedikit pun menambah ilmu seseorang dengan ilmu yang berguna, maka seharian itu hidupnya tidak diberkati oleh Allah. Ilmu mustahak. Ilmu hendaklah didahulukan sebelum bercakap. Ilmu hendaklah didahulukan sebelum beramal. Nanti kita akan sebut pada bahagian akhir atau esok apa sebab munculnya sifat ini. Apa sebab? Ustaz sebut satu saja dulu. Jahil. Al-jahlu. Karena bodoh. Kurang ilmu. Okey, setelah kita tahu makna ringkas dari tiga istilah tadi, ghulu, tanattu', tasyaddud, maknanya hampir sama, melampau-lampau batasan dalam beragama, tidak sebagaimana yang dikehendaki oleh syarak. Nah, sekarang kita masuk syarah al-hadis. Hadis yang pertama. Apa dia hadis yang pertama tadi? Binasalah mutanatti'un. Binasalah mutanatti'un. Binasalah mutanatti'un. Diulang sampai 3 kali oleh Nabi. Hadis sahih riwayat Imam Muslim. Apa kata Imam An-Nawawi? Dalam kitabnya yang terkenal, Riyadhus Shalihin, halaman 78, kata Imam An-Nawawi, imam besar dalam mazhab Syafi'i, yang pernah mensyarah Sahih Muslim, yang telah mengarang kitab Riyadhus Shalihin. Apa kata beliau tentang tanattu'? At-tanattu' atau orangnya al-mutanawwi'in, al-mutanatti'in, al-mutanatti'in adalah orang-orang yang terlalu mendalam-dalami dan memberat-beratkan urusan agamanya pada tempat-tempat yang sebenarnya tidaklah berat. Kalau ambil uduk, kadang-kadang satu baldi habis. Percik saja sedikit ketika beruduk dalam bak, air 1 bak dibuang. Mendakwa kononnya musta'mal. Untuk beruduk saja kadang-kadang perlu 1 bak air. Dah melampau. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Hadis kedua pula. Apa kata Imam Ibn Taymiyah dalam kitabnya Iqtida' Siratal Mustaqim? Jilid 1 muka surat 288-289. Beliau membahas tentang al-ghulu. Kata beliau, larangan al-ghulu dalam urusan agama adalah menyeluruh. Dalam semua bidang agama
apakah yang berkaitan dengan akidah ataupun amalan. Tak boleh ghulu. Ghulu maknanya melampaui batas yang telah ditetapkan oleh syarak. Oleh sebab itu, ingin belajar agama exactly macam yang syarak mau, balik pada Quran, balik pada sunnah. Quran kalamullah, sunnah kalamun Nabi. Hadis yang ketiga, kembali pada Imam An-Nawawi dalam kitabnya yang sama, Riyadhus Salihin, menyebut tasyaddud atau orangnya mutasyaddid adalah orang yang memberat-beratkan agama. Al-mutasyaddid kalau punya sifat seperti itu akan dikalahkan oleh agamanya. Akan dikalahkan oleh agamanya. Apa sebab? Sebab apa yang dia buat yang berat-berat belaka. Maksudnya ialah orang berkenaan akhirnya tidak terdaya untuk menjalankan kehendak agamanya karena tuntutannya terlalu banyak. Oleh itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyuruh agar kita manfaatkan masa pagi, petang dan sedikit daripada waktu malam untuk beribadah. Sebagaimana dalam hadis tadi, dekatkanlah dirimu kepada Allah pada waktu pagi dan petang dan sedikit daripada malam. Mengapa tak disebut tengah hari? Sebab tengah hari biasanya manusia sedang sibuk dengan hal-hal keduniaan mencari rezeki. Beza dengan jam 5 pagi, jam 4:30 pagi, jam 6 pagi, kita banyak masa. Begitu juga beza dengan waktu maghrib. Biasanya kita balik sekitar jam 6. Maghrib jam 7 lebih. Jam 8 itu sebelah petang. Dan sedikit daripada waktu malam. Bangun jam 3. Jam 4 pagi. Tahajud, witir, baca Quran, doa. Yes, itu maksudnya. Sudah cukup dah. Sebenarnya perjalanan manusia ke akhirat sama betul dengan perjalanan manusia di atas muka bumi. Kalau ingin sampai ke destinasi dengan selamat, bukan gopoh-gapah, letih macam mana pun, terus saja rushing. Akhirnya accident. Jangan macam itu. Menuju akhirat juga macam itu. Buatlah seperti di dunia. Itu sebabnya dari Kuala Lumpur ke JB ada beberapa R&R, tempat kita rehat. Sama ada daripada kepenatan singgah setelah beberapa kilometer, beberapa puluh kilometer singgah. Makan, minum, ambil udhu. Kalau tiba waktu salat jamak dan qasar. Lihat kereta juga perlu rehat kenderaan. Jalan lagi. Sampai R&R yang kedua, rehat lagi. Sampai di Yompeng umpamanya. Setelah tadi rehat, dinilai rehat pula di Yompeng. Kemudian sampai ke JB dengan selamat. Tapi apabila kita terus saja, walaupun dalam keadaan badan yang letih, penat, ada kemungkinan akan terbabas.
Macam itulah lebih kurang dalam kita menuju akhirat. Jangan gopok. Di dalam kitab Dalilul Falihin, muka surat 384 jilid 1 dikatakan pula, maksud hadis ini agar jangan ada di antara kita yang terlalu mendalam-dalami dan memberat-beratkan amalan-amalan agama dan meninggalkan kesederhanaan dengan sikap lemah lembut. Karena jika itu terjadi, niscaya kelak dia akan meninggalkan keseluruhan amalan agamanya. Karena berat. Tutup aurat. Oh, kamu mesti begini, begini, begini. Mesti labuh semuanya. Mesti tutup semuanya. Silakan kalau mampu. Tapi jangan paksa orang lain juga buat macam awak. Dia selama ini mendedahkan aurat. Pertama-tama dia pakai dulu scarf saja. Kemudian kita nasihatkan, pakai mini telkung. Walaupun tidak selabuh yang awak miliki, no problem. Nabi tidak sebut labuh pun. Yang disebut oleh Nabi tutup aurat. Ada pengecualian kecuali muka dan tangan hingga pergelangan. Kalau ada yang bersikap demikian, biarkan, jangan paksa, jangan beratkan. Orang yang apabila ingin musafir buat jamak dan qasar, kononnya dilarang. Mengapa buat jamak dan qasar? Sekian puluh batu ada R&R. Ada tempat salat, selesa pula. Ini namanya orang yang coba memberat-beratkan agama. Padahal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda yang diceritakan oleh Aisyah radhiyallahu anha. Apabila pada Nabi ada dua kewajiban. Yang satu cara melaksanakannya susah. Satu lagi cara melaksanakannya senang. Lalu kata Aisyah, Rasulullah akan pilih mana yang lebih senang selagi dia tidak membawa dosa. Salat 5 waktu dalam perjalanan. Yang lebih senang itu jamak dan qasar. Bukan salat setiap waktu. Tak buat silakan. Tapi jangan suruh orang lain buat macam awak buat. Itu namanya orang yang cuba menyusah-nyusahkan. Coba dengar apa kata Imam Malik. Sadaqatu minallahi faqbalu sadaqatah. Jamak qasar itu sedekah dari Allah. Hadiah dari Allah. Terimalah sedekah dan hadiah daripada Allah. Itu sebabnya kata Imam Malik, orang yang apabila musafir tidak mau jamak dan qasar, padahal mereka dibolehkan jamak dan qasar, itu bermakna orang tersebut kufur nikmat. Nikmat yang Allah bagi, dia tak mau terima. Nah, orang yang cetek ilmu senantiasa mengatakan, oh jawab buat sempurna setiap waktu itu lebih afdal. Bukankah itu maknanya bercanggah? Itu sebabnya Ustaz katakan tadi. Penyebab utama melampau dalam urusan agama, yang pertama, jahil. Kurang ilmu. Nah, hadirin dan hadirat rahimakumullah. Sebelum Ustaz masuk gejala-gejala al-ghulu, tasyaddud dan tanattu', Ustaz ingin sebut dulu. Islam adalah agama wasata. Umat Islam adalah ummatan wasata, umat sederhana, umat
pertengahan, yang dalam bahasa Arab disebut juga dengan i'tidal, adil, meletakkan sesuatu pada tempatnya. Itu makna i'tidal. Islam sangat melarang itraf dan tatarruf. Itraf dan tatarruf maknanya begini. Kalau Islam datang itu adalah ummatan wasata, tengah-tengah. Yang sebelah sini namanya itraf. Yang sebelah sini namanya tatarruf. Itraf ini sama dengan ghulu, melampaui. Yang ini pula tatarruf, yaitu longgar. Salat 5 waktu, salat wajib yang diturunkan tu di sini, di pertengahan. Yang Nabi sebut 5 waktu. Ditambah dengan salat-salat sunat, rawatib, qabliyah, ba'diyah, duha, tahajud, witir, yes. Di tengah. Kalau ada umat Islam yang 24 jam dalam sehari salat saja kerjanya, itu ghulu. Dah melampau dah. Tiap hari puasa, ghulu. Ada pula umat Islam yang barangkali salat yang 5 ini, jangankan buat salat-salat sunat, dia tidak buat, kadang-kadang 3 waktu, kadang-kadang 2 waktu, ikut dan. Ini namanya longgar. Kiaskanlah dengan ibadat-ibadat yang lain. Ummatan wasata, yang ini tidak, yang ini pun tidak. Sebabnya jangan anggap orang yang mendalam-dalami agama itu sehingga memberat-beratkan diri, jangan dianggap itu orang baik. No. Nabi larang. Malah Nabi kata, binasalah orang yang melampaui batas itu. Binasalah, binasalah. Nah, kita tolong dengar beberapa gejala. Di sini ada 4 gejala. Ekoran dari memiliki sikap di atas. Ghulu, tanattu, tasyaddud. Maka muncullah pada diri muslim-muslimat berkenaan beberapa gejala kurang sehat yang nyata dapat kita lihat. Di antaranya, apa antaranya Pak Ustaz? Orang yang telah ditimpa penyakit ghulu, tanattu, tasyaddud. Yang pertama sekali, sikap fanatik, sikap ta'assub, dengan satu pandangan dan tidak mau iktiraf, tidak mau mengakui atau menghormati pandangan orang lain. Apalagi pandangan orang lain itu diperkemas dengan Quran dan Sunnah. Dia sekedar dengar saja dari habibnya, sekedar dengar saja dari tuan gurunya, sekedar dengar saja daripada kiainya, pegang teguh. Tak boleh mendengar ada pandangan lain. Semuanya disalahkan. Walaupun yang membawa pandangan lain ini diperkuat dengan hujjah Quran dan Sunnah. Orang jenis ini selalu berkata, adalah hak aku untuk mengatakannya. Dan kewajiban kamu dengar sahaja. Berapa banyak guru yang cakap macam itu. Jangan banyak tanya. Adalah tugas guru menyampaikan. Kamu sebagai murid ikut saja. Nah, ini antara lain
sifat orang yang telah dilanda penyakit hulu, tanattu dan tasyaddud. Wujud tak dalam masyarakat? Adalah hak aku untuk memimpin dan tugas kamu ikut sahaja. Kita selalu dengar ini. Pandanganku lah yang benar dan tidak mungkin salah. Oh, begitu confident. Pandangan kamu adalah salah dan tidak mungkin benar. Bila dah sampai ke peringkat itu, guru-guru yang punya sikap seperti inilah yang namanya guru yang melampau. Ta'assub dengan pendapatnya sendiri. Itu sebabnya mengapa topik ini perlu dibuat 2 kali, minima. Esok kita akan sambung lagi. Sebab banyak sudut melalui contoh-contoh seharian orang yang telah dihinggapi penyakit hulu, tasyaddud dan tanattu. Yang kedua, gejala-gejala tersebut akan muncul dari seseorang yang senantiasa memilih perkara-perkara yang berat dan menyuruh orang lain agar berbuat demikian. Walaupun ia mengetahui ada dalil-dalil yang meringankannya. Ada dalil tidak salah tidak berpuasa bila awak musafir. Dia buat dalil. Tapi kan kita pakai kapal terbang. Tak susah pun. Padahal dalam Quran disebut, "Faman kana minkum maridan aw ala safar fa'iddatun min ayyamin ukhar." Bila awak sakit, bila awak musafir, boleh tidak berpuasa. Asalkan ganti saja pada hari yang lain. Ayat Quran. Au safarin. Allah tidak sebut. Faman kana minkum maridan au ala masyaqqatin. Siapa di antara kamu yang sakit atau merasa kesulitan. Allah tidak sebut jika kamu merasa kesulitan. Tapi Allah sebut ala safarin. Bila kamu musafir, traveling, cukup saja jaraknya ke destinasi yang akan dituju. Walaupun dari sini ke Singapura, walaupun dari sini ke JB, walaupun dari sini ke Batam, hanya 1 jam lebih sedikit. Tak ada rasa susah pun. Tapi karena jarak itu sudah membolehkan, kita dibolehkan untuk tidak berpuasa. Nah, puak-puak macam ini, macam-macam buat alasan. Tak susah pun. Jahil lagi. Itu sebabnya Ustaz selalu sebut, semakin kita mendalami selok-belok agama, kita nampak Islam itu agama yang mudah. Bukan makin bertambah ilmu agama makin susah. No. Kalau selama ini tidak ada air boleh tayamum. Tayamum itu kita usapkan dengan tangan kita, muka dan tangan. Barangkali selama ini yang maksudnya tangan itu dari ujung ini hingga ke siku. Tayamum tak macam itu. Yang kata Nabi, yang perlu disapu itu dari ujung jari hingga pergelangan tangan saja. Bukan sampai ke siku. Siku itu uduk. Lihat tuh. Dengan pertambahan ilmu membuat jadi mudah. Lebih-lebih lagi wanita. Tak perlulah sing-sing baju. Sampai sini pun dah cukup. Malah kata Nabi, dafa'atan wahidah. Tabur
debu, dafa'atan wahidah, satu tepukan saja boleh untuk dua anggota, muka dan tangan. Cukup. Hadis Nabi. Itu sebabnya Ustaz merasa heran. Seorang Ustaz yang berserban besar yang dikirimkan pada Ustaz semalam mengatakan, kononnya Imam Malik berkata kepada saudaranya, kalau kamu ingin mendalami agama, dalamilah fiqh. Perbanyakkanlah belajar fiqh daripada belajar hadis. Allahu Akbar. Mendakwa Imam Malik cakap macam itu. Padahal Imam Malik meriwayatkan hadis Nabi. Taraktu fikum amraini in amsaktum bihima lam tadillu abada. Al-Quran wa sunnati. Aku tinggalkan dua pedoman untukmu wahai umat, kata Nabi. Imam Malik menyampaikan saja. Aku tinggalkan dua pedoman untukmu wahai umat. Selagi kamu berpegang teguh, kamu tak akan sesat selama-lamanya. Quran dan sunnahku. Quran dan hadisku. Bukan Quran dan fiqh. Orang yang tak belajar, terima saja begitu. Allahu Akbar. Banyak lagi ilmu yang perlu kita tambah. Sebab Sayyidina Ali kata makin banyak ilmu itu ditambah, dimasukkan dalam minda, kita terasa kosong. Banyak lagi yang kita perlu tahu. Tak sama dengan memasukkan sampah ke dalam tong sampah. Ada limitnya penuh, tak boleh masuk lagi. Memasukkan ilmu tak macam itu. Yang ketiga, gejala-gejala golongan yang dilanda oleh penyakit ghulu, tanattu' dan tasyaddud. Mereka senantiasa bersikap keras dan kasar dalam uslub dan ucapan. Kasar. Orang jenis ini tidak pernah mengenal istilah tolak ansur, kompromi dalam semua hal. Tak. Dianggap pendapatnya saja yang betul. Padahal dalam Islam, kita tidak boleh kompromi hanya dalam akidah, bukan dalam bab amalan. Yang ini gerak-gerak jari. Yang ini gerak hanya sekali. Yang lain pula tak gerak langsung. Semuanya boleh. Sebab itu hanya sunat saja. Allahu Akbar. Ada yang bawah sikit. Ada yang di bawah pusat lagi. Tangannya. Malah ada lagi yang bermazhab Maliki. Seperti orang-orang daripada Afrika Barat, Maroko, Tunisia, Aljazair. Allahu Akbar. Tangan lepas saja ke bawah. Semuanya sah. Sebab meletak di sini hanya sunat saja. Tapi ada orang yang tidak boleh bertolak ansur. Salah. Itu menunjukkan Anda masih jahil. Itu sebabnya para salafus salih berkata, "Malam ya'rif ikhtilaf al-fuqaha, falaysa bifaqih." Orang yang tidak tahu perbezaan pandangan di kalangan ulama-ulama fiqh, dia bukan ulama fiqh. Itu sebabnya beruntung kalau kita belajar perbandingan ilmu fiqh. Fiqhul Muqaran. Ustaz, alhamdulillah master di bidang itu. Fiqhul Muqaran. Perbandingan ilmu fiqh. Satu-satu perkara, imam ini cakap begini, ini dalilnya. Imam ini cakap begini, ini dalilnya. Imam ini cakap begini, ini dalil-dalilnya.
Lalu kita ambil mana yang lebih kuat. Bukan bermakna kita boleh menyalahkan orang lain begitu saja. Walaupun kita sangat dianjurkan agar mengambil pandangan yang lebih baik. Orang jenis ini tidak pernah mengenal istilah tolak ansur kompromi dalam semua hal. Padahal Islam yang tidak dibenarkan oleh Islam kompromi hanya dalam bab akidah, bukan amalan. Hikmah dan lemah lembut sangat dituntut dalam segala hal. Nabi bersabda, sesungguhnya Allah itu rafiq. Dia menyukai arif, yakni lemah lembut dalam segala urusan. Hadis riwayat Imam Bukhari. Ini sebagaimana nasihat Nabi kepada Siti Aisyah radhiyallahu anha. Aisyah pernah menjawab salam Yahudi, Waalaikumsalam, atas kamulah kematian. Karena terdengar oleh Aisyah, mereka menyebut, Assalamualaikum, kematianlah untuk kamu. Lalu Aisyah jawab, Waalaikumsalam, kamu juga matilah. Nabi dengar, Aisyah, jangan cakap macam itu. Tak elok. Tapi saya dengar cakap, Assalamualaikum. Sam maknanya racun. Racun untukmu, kematian untukmu. Lalu saya jawablah, Waalaikumsalam, kamu juga racun. Kamu juga matilah. Aisyah, jangan cakap macam itu. Nabi ulang lagi. Jawab saja waalaikum, untuk kamu juga. Waalaikum saja. Jangan tambah sam, jangan tambah salam. Begitu Aisyah berkeras dengan pandangannya, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beri pilihan. Kau tidak dengar cakap dia ke atau dengar cakap aku? Itu saja pilihan Nabi. Sebab Nabi dah sebut hadis ini. Sesungguhnya Allah itu lemah lembut. Allah suka pada lemah lembut dalam segala urusan. Baru Aisyah sadar. Ar-rifqu. Sebabnya penceramah-penceramah yang tahu akan hakikat ni selalu berlemah lembut. Tidak keras. Cuma mereka menyampaikan saja kebenaran berdasarkan Quran dan Sunnah. Kalau syirik, katakan syirik. Kalau bid'ah, katakan bid'ah. Kalau kufur, katakan kufur. Bukan dengan menyebut orang itu ini. Tidak. Itu sebabnya Ustaz sangat jaga kalau mendapat soalan, dikirim pula video, Ustaz berusaha untuk tidak sebut nama Ustaz berkenaan. Cuma keluarkan saja pandangan kita. Suruh jemaah pilih mana yang lebih kuat. Nah, yang keempat, terakhir untuk pagi ini. Gejala-gejala yang ada pada seseorang yang telah dilanda oleh penyakit hulu, tanatuk dan tasyaddud, mudah berburuk sangka dan menuduh orang lain tanpa bukti atau sebab-sebab yang munasabah. Tidak suka menerima keuzuran atau alasan. Bahkan gemar mencari-cari kesalahan orang lain. Padahal sebahagian salafus salih berkata, aku akan menerima keuzuran daripada saudaraku walaupun sampai 70 kali dia membuat keuzuran atau alasan sebab mengapa dia buat macam itu. Kemudian aku masih lagi akan berkata, barangkali dia masih ada keuzuran lain yang aku tidak mengetahuinya. Allahu Akbar, cantiknya. Apalagi bila kita berhadapan dengan orang-orang awam yang berasal dari jauh di pedusunan,
yang jarang-jarang mendapat pencerahan. Allah Subhanahu wa taala bersabda, Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surat Al-Hujurat, ini surat akhlak ayat 12. Ya ayyuhalladzina amanu ijtanibu katsiran minadh-dhann inna ba'dadh-dhanni itsm. Orang-orang yang beriman, jauhilah kebanyakan dari prasangka atau buruk sangka. Jauhi, sesungguhnya sebahagian prasangka itu adalah dosa. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Nanti kita akan sambung lagi muka surat 222 hingga 232. Ada 10 muka surat lagi yang akan kita bahas. Mengingat perkara ini sangat penting, besok kita akan bahas siri yang kedua dengan tajuk yang sama, Islam melarang melampaui batas. Ustaz kira cukup sampai di sini dulu. Kita masuk bab menjawab beberapa soalan. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Berhubung soalan yang Ustaz kumpul ada 7, termasuk soalan-soalan ketika Ustaz berada di Batam minggu lalu. Semuanya ada 7-8 pertanyaan. Mungkin pada hari ini kita akan jawab hanya 3 dari 7 pertanyaan tersebut, mengingat masa. Yang pertama, Pak Ustaz, setahu saya, uncle sama ada dari pihak bapa, pakcik kita, atau dari pihak ibu, bahasa kita barangkali sama-sama pakcik, bahasa Melayu. Apakah dari pihak ayah kita, adik-beradik ayah atau adik-beradik ibu? Begitu juga bahasa Inggris, barangkali hanya uncle yang kita panggil pakcik. Tapi bahasa Arab lain. Begitu kayanya bahasa Arab. Kalau adik-beradik ayah kita namanya am. Uncle dari sebelah ayah. Khal itu uncle dari sebelah ibu. Lihat tuh hebatnya bahasa Arab. Saya perhatikan, walaupun pakcik itu termasuk mahram, yang kita tak boleh kahwin dengan pakcik. Dengan kata lain, kita tak perlulah jaga aurat. Sekedar lihat muka, rambut, lengan. Tak perlu ditutup. Bila kita bersama uncle. Yang menjadi pertanyaan dalam surat An-Nur, Allah Subhanahu wa taala berfirman, Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surat An-Nur ayat yang ke-31. Betul. Surat An-Nur ayat 31. Mengapa dalam surat 31 surat An-Nur, surah 24 ayat 31, Allah tidak sebut sama ada ammi atau khali, uncle sebelah bapa, uncle sebelah ibu? Mengapa tak disebut, Pak Ustaz?
dalam ayat tersebut, ayat 31, surah 24 atau surah An-Nur? Jawabnya, yes. Memang tidak disebut. Bahwa uncle seseorang wanita itu termasuk mahramnya yang dia tak boleh kawin. Yang uncle-nya boleh lihat mukanya, rambutnya, tangannya. Apa sebab? Bila ditanya sebabnya, karena dalam bahasa Arab, ammi atau khali, yang kita sebut uncle atau pakcik, dia termasuk dalam kelompok abaukum, bapa-bapa kamu, yang kita panggil dengan bapa saudara. Itu sebabnya ammi dan khali tidak disebut dalam ayat tersebut. Itu jawabannya. Bagi yang bertanya, khasnya, dan bagi jamaah sekalian untuk maklum, bila kita baca ayat 31 An-Nur tidak ada menyebut uncle atau pakcik, itu di antara sebabnya, kata ulama tafsir. Itu sebabnya Ustaz selalu ulang untuk berapa ribu kali agaknya. Tidak cukup Quran itu kita mengetahui terjemah harfiah, direct translation, literal translation. Kita perlu kepada terjemah maknawiyah yang dipanggil dengan tafsir kalau untuk Al-Quran, syarah untuk hadis Nabi. Pertanyaan berikutnya, Pak Ustaz. Rakan sepejabat saya baru saja meninggal dunia. Dan kami tidak sempat minta maaf kepadanya. Tak sempat. Apa yang patut kami buat, Pak Ustaz? Sebab hati kami gelisah. Kami tak sempat minta maaf. Kawan rapat kami meninggal dunia. Sedangkan kami tak sempat minta maaf kepadanya. Apa yang kami patut buat, Pak Ustaz? Terbayang dalam minda Ustaz, barangkali dia ada silap salah terhadap orang berkenaan yang telah meninggal dunia. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Pertama sekali Ustaz selalu sebut, bila kita ada dosa kepada orang lain, cepat-cepatlah minta maaf. Jangan tunggu bila dia hendak mati, bila dia sedang nazak, barulah kita sibuk-sibuk minta maaf. Jangan tunggu itu. Dosa kepada sama manusia ini kadang-kadang lebih berat daripada dosa kepada Allah. Itu sebabnya kata Nabi, az-zulmu salasa. Zalim itu ada 3. Zalim yang Allah tidak akan ampun sama sekali, yaitu syirik. Bila mati dalam syirik. Sesuai dengan ayat 48 An-Nisa, innallaha la yaghfiru an yushraka bih. Sesungguhnya Allah tidak akan ampun dosa syirik. Wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Dan Allah bersedia memaafkan dosa selain syirik. Walaupun dia mati tak sempat tobat. Allah boleh. Itu zalim yang pertama. Zalim yang Allah tidak akan ampun kalau seseorang itu mati dalam syirik. Yang kedua, zalim yang Allah akan ampun jika Allah berkehendak, yaitu dosa-dosa besar kita kepada Allah selain syirik.
minum arak, berjudi, berzina. Walaupun tak sempat tobat. Jika Allah ingin maafkan, Allah boleh maafkan. Sebab itu bukan syirik. Nah, yang ketiga, zalim yang Allah berlepas diri daripadanya. Zalim yang Allah tak mau campur, yaitu zalim insan kepada insan yang lain. Kita pernah berbohong padanya, kita pernah fitnah dia, kita pernah curi barangnya. Itu dosa manusia pada manusia. Dosa atau zalim inilah yang Allah berlepas diri daripadanya, tak mau campur. Nak minta ampun pada Allah pun tak boleh. Sebab itu bukan dosa kita kepada Allah. Oleh sebab itu, bila ada kesalahan kepada ibu bapa terutama, uncle, auntie, adik-beradik, cousin, saudara, teman-teman karib kita, teman sama-sama kerja, minta maaf segera. Nah, andai kata Pak Ustaz, sebagaimana yang ditanya tadi, kami tak sempat. Apa patut kami buat, Pak Ustaz? Hadirin dan hadirat, kita orang hidup masih boleh lagi tolong orang yang sudah meninggal dunia. Banyak-banyaklah berdoa kepada Allah untuknya, agar Allah ampun dosa-dosanya. Agar Allah lapangkan tempatnya dalam alam kubur. Allah lapangkan kuburannya. Allah jadikan kuburannya bagaikan taman-taman syurga. Allah ganti untuknya keluarga yang lebih baik dari keluarga sebelumnya. Allah ganti rumahnya yang lebih baik dari rumah sebelumnya. Allah ganti ahli keluarganya lebih baik daripada ahli keluarga sebelumnya. Semua doa-doa tersebut yang berkenaan itu tahu, dan tidak mustahil orang berkenaan yang pernah kita perlekehkan, yang pernah kita hina, dia akan maafkan kesalahan-kesalahan kita. Selain daripada itu, perbanyakkan amal saleh. Sebab syarat seseorang itu layak masuk syurga apabila amal salehnya lebih berat daripada amal jahatnya. Kalau kita tahu dia ada hutang, kita bantu keluarganya atau kita sendiri bayarkan hutangnya pada seseorang. Itu semua cara-cara yang boleh menolong dosa-dosa kita kepada orang berkenaan diampunkan oleh Allah Azza wa Jalla. Sebab semua perbuatan kita itu diketahui oleh orang yang meninggal dunia. Siapa yang telah banyak berdoa kepadanya, siapa yang telah tolong tunaikan hutangnya. Juga boleh kita tolong hajikan dia. Tolong umrahkan dia. Kalau tak haji pun karena terlalu mahal, umrah. Sepakat imam mazhab yang 4. Kita boleh buat badal umrah. Bukan hanya badal haji, badal umrah. Nah, berapa ratus ringgit saja kepada orang yang pergi umrah setelah dia buat umrah untuk dirinya, lalu dia buat umrah untuk si fulan. Keempat-empat imam mazhab membolehkan. Itu yang dapat Ustaz jawab. Yang terakhir, yang ketiga, pertanyaan tentang Pak Ustaz, baru-baru ini saya dikirim. Selanjutnya, beliau forward kepada Ustaz. Ustaz berkenaan mengatakan bahawa bacaan-bacaan dalam salat, terutama tahiyat, at-tahiyyatul mubarakatus salawatut tayyibatu lillah. Kita mesti baca dengan betul. Makhrajnya
dengungnya, panjang pendeknya, matnya, mad arid lissukun, at-tahiyyatul mubarakatus salawatut tayyibatu lillah. Assalamu alayka ayuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahis salihin. Itu mad arid lisukun. Sebagaimana kita membaca alhamdulillahirabbil alamin ar-rahmanir rahim, mad arid lisukun. Sekian harakat. Kata pendakwah berkenaan, kita hendaklah membaca tahiyat dengan menjaga mat-mat, dengan menjaga tajwidnya, sama sebagaimana kita jaga tajwid untuk membaca Al-Fatihah. Pak Ustaz, betulkah statement ini? Ini jawabannya. Memang betul. Karena tahiyat itu juga adalah bahasa Arab. Kita kenalah baca dengan betul. Yang panjang dipanjangkan, yang pendek dipendekkan. Tetapi menyamakan tahiyat mestilah ikut tajwid sebagaimana tajwid ketika membaca Al-Fatihah, itu Ustaz tidak setuju. Tidak setuju. Tajwid maknanya memperelokkan bacaan. Jawwada yujawwidu tajwidan, maknanya memperelok bacaan dari sudut makhrajnya, dari sudut matnya, dengungnya, ikhfanya, iqlabnya, qalqalahnya. Itu ilmu untuk Al-Quran. Itu sebabnya bila kita lihat imam-imam di Masjid Al-Haram Makkah, Masjid Nabawi, pokoknya di negara Arab lah, tak ada ketentuan seperti itu. Allahu Akbar. Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukrata wa asila. Ada yang baca wajjahtu wajhiya, ada yang baca Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya sebagai doa iftitah. Tapi bila mereka memulai salat, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sampai akhir. Itu baca Al-Fatihah. Tapi ketika duduk terakhir, duduk tahiyat akhir, mereka baca macam biasa. At-tahiyyatul mubarakatus salawatut tayyibatu lillah. Assalamu alayka ayuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Mereka tidak akan baca macam mereka membaca Al-Fatihah. Itu yang Ustaz maksudkan. Ustaz tidak setuju. Baca tahiyat exactly tajwidnya macam kita baca surat Al-Fatihah. Statement itu Ustaz kategori ke dalam ghulu, tasyaddud, tanattu'. Bagi kita yang pernah duduk di negara Arab sampai 10 tahun, kita tahulah bacaan orang sana, lebih-lebih lagi orang-orang Arab Badui. Jangankan tahiyat, doa iftitah, Al-Fatihah pun menurut ukuran orang-orang Nusantara macam kurang sempurna. Tapi ulama mereka tak pernah kata tak sah. Allahu Akbar.
Alhamdulillah Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Malik Yaumiddin. Ada yang baca macam itu. Kita yang duduk di sana, kita tahulah. Lebih-lebih lagi, kalau jemaah haji dan umrah itu dari Afrika. Kadang-kadang tak faham langsung kita. Tapi semuanya diterima oleh Allah Azza wa Jalla. Jangan ditimpa oleh ghulu, tanattu', tasyaddud yang memberat-beratkan sesuatu yang tak berat dalam agama. Kita sambung lagi topik yang sama insya-Allah esok, dan baki pertanyaan kita jawab esok insya-Allah. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami, dan cucurilah mereka rahmat-Mu, kasih sayang-Mu, sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami, dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, pada hari ini kami telah belajar di bawah tajuk Islam melarang umatnya melampaui batas. Kami telah tahu makna tanattu', tasyaddud dan ghulu, yaitu sikap yang suka memberat-beratkan dalam urusan agama, yang sebenarnya tidak berat. Sebab Nabi-Mu telah bersabda, "Innad dina yusrun." Sesungguhnya agama itu adalah mudah. Ya Allah, tambahkanlah kami ilmu yang bermanfaat. Sebab dengan ilmu lah yang dapat membedakan kami, yang dapat menyelamatkan kami daripada sifat ghulu, tasyaddud dan tanattu'. Sebab di antara sebab utama seseorang dilanda oleh sifat ghulu, tanattu' dan tasyaddud adalah karena kejahilan. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.